الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Axinu, o da xa kuɲi, o wa juman cuxubanŋa. Alla ga no juman gobo, no winun corogo ti Alla n betiyen. Axinu, o na ke hayi, o na terinke kattey. Saxe ni meniya, meni ni saxe? Ti saxe, إذا صغر العالم كله فالأم تبقى كبيرة. Duna ga na lixi, a ga lixi, a ga lixi, a ga roxo. Saxe ken toxo, ho xoore ya yi lemme da. O na ke ali hala hay. Be sunan cimma kamma. An ni kan moxo kati saxey sasa. An ni kan moxo kati saxey ma saxe ga dugutananŋa. Nan daga soxo تحت التراب والجنادل. Yalla an do saxe ɲi kan moxo. Ma ga dugutananŋa nan daga buli. الأم هي صديقتك الأولى، أفضل صديق لك. Anti saxe anan an da men jampananŋa. Saxe anan da men janŋe xadi a ga toxo an da ŋa إلى الأبد. Ma duna ga n giri. Men janŋe kebe a men janŋa xunganta bortene. Kinni an mayi. A na men jampananŋa, a na men jallegerenŋa, duna mumancu do hadamaren mun naxa. الأم تفهم ما لا يقوله الطفل. Saxe yani xadi a ga fon pamunu lemme a muru hongeni kebe na ɲa raxen mako. Saxe bane yani kenŋa. Ke saxe. An mumuntaxun bire, an ta hari bane tu, Alla nta digamunu. Xa ke saxe wa muru hontu, nani muru ho ka Alla xema ko. Kiyani. An na simma nanti, kan cere bane ɲi a ga fontu, a ga ɲi hontu. Nda ŋa muru hongeni kebe na ɲi laxe mako, ken ni saxeya. الأم, saxe xadi, هي الإنسان الذي يحبك بالصدق دون شروط. Saxe yani hadamaren me kibe gedan xenu, a ga man xenu serti kamma. Serti suhe, an ga tini ke serti yani ndi manaxa a gedin xenu. Kebire, a kutte be suna haya an na simma kamma siri. Gelli saxe ga birenanda, ho ho geɲa maxa kate ho ka hayde. Gelli saxe ga kara, an geɲi duwa usu ɲana da ho ka hay. Amma kiɲa. Amma tintoxa an ga kiɲene. Ono kaman xore, Allahu subhanahu wa ta'ala, Rabbuna, o na digan xannenŋa, o na terinka. Alla ti, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Alla ga mulla na hadamarenme na xotondan kamma nan tamma dan paba an na i kufa. An ni tiga. An ni betu hoho di Allankute ga he. Alla ga mulla na ken ko, a ri saxe xalle ɲa wara baran. Saxe xalle a ri ke ɲa wara baran. A ti meni, a ti, "Wa wassayna al insana." I ke Alla de hadamarenme ɲameri, i di wosi ɲa da. Wosi ni hi xoore ya de. Alla ge di kite surige ti wosi ndigame ɲa yi. Ken ni hi xoore ɲa de. O suwa wosintu. I go xase yaxaren xase, a ga kalla bire ba, a di renmun xiri, a ti ŋa wosina xa da ŋa ke ho hulana do ke ho hulana, xa maxa ke wara de. Kulle mu birantaxundi. Lemme su ga na ti i wa ke ŋalla, i wa an baxa baxana, i na ti, a, o ma wosi ɲaana, o haba wosi ɲaana. An ga ba yimme hadamarenmu maxa, seren ga na wosi ti kebe, ke ɲan xoti maxa, dinanta hara birantaxunda ga ɲi kebe kono. Yoni meni murunu ta Alla yimme wosinŋa. Alla ti de hadamarenme ɲameri, bi walidayhi, ti saranun pilli xibarenŋa. Aha, a ti saranun pilli. Xa hay meni ho xoro xore kono, an nan paqilen toxo kendi, hari ke Alla wosi ga hannan xawa ho deberini. A ti hamalatuhu ummuhu. Parce que hadamarenme ma di wutu. Wahanan ala wahni. Xo ni lampe, lampe kamma. Yaxare yimme tege ni tege lampuntiya. Noxo yille hakati lemme likenŋa xadi. Wahani tana ra warini xada a loxo yaxare be gire i noxo ŋutu nan care wate ga ma kita. Ken na loxo yaxarundi. Alla wa ɲaana yogonu da xa loxo. A di yaxaraxu lampuye. A di noxo ŋutu wate lampuye xa yille ke hini kenŋa xadi. Alla ti, aha, noxo ke a wa like ke dangiyen palle xadi, wa fisaluhu fi amayn. Ha, a na yille xadi, sugundinden tanpiyen na a wa kohu kenŋa xadi. Sugundinden mexen na kohu kenŋa. Lemme, saxe konbe ɲa lemme da ŋa giri henŋa. Daxu ŋa na daga waxati su a na daga konko. A hajunte di, saxe a xenkana hajunte di. A hajunte di. Saxe wotunte na hajunte di. Saxe wi hajunŋa, a hajunta kendi. Ma ken na ke giri he konkowa. Saxe na tu nanti keremme hajun ni ke yi, a hajun ga kebe. Saxe wotu na ɲi lemme ma sehe tay. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti di hadamarenme ɲameri ti meniya, anishkur li wa li walidayk. Alla haxadi, an ɲameri ti ku hinu, ku hilli ke Alla xoore, an ni ke kufa. An nan caranon kufa. Ilayya al-masir. Awa, an na tu nanti, an ga na sigi ke, an cagene kati ke Alla. An ga ma sigi xa, an cagene kati ke Alla. Kebire axinu. Saxe xibaren nan xawa yaxanji bagandini. Sere su yaxendi. Maxa kawa. Maxa kawa. An giri fofo ɲa saxe da ŋa, an ni kille ɲa da, an kontonte ɲa na, Alla nti kiɲene. Setane maxa marasa, yaxi yaxe ga mungundini ke saxe, ke habey. Setane maxa marasa. Lemme ga mungundini key, ke kusaranoy. Setane maxa marasa. Menjanŋe ga mungundini kusaranoy. Haqiqa saketi saxe. Setane maxa marasa. Duna nabure ga mungundini kusaranoy. An ga duna nema kita, an ga bertini kusarano do ke nema na ga an gi ɲaana honkaran poy. Alla digan xanne ɲa hayke, an ni ke Alla kufa. An na sarano ku hilli kufa. Ku sarano hilli muru honda Alla muru honga ma me soxi noxu su. Wajibi ɲanan kamma a senganda an nan cigey. Yo kebire, o maxa digamen gi londi, be su yimme na simme. Be su yimme na simme ku sarano xibaren kamma, surtout saxe. Surtout saxe. Lemmen ta wini yaxo ŋa ti saxe wuya ɲaxoy, ti saxe masala. Mais saxe na wuyi i yaxo ŋa ti lemme wuya ɲaxo ŋa ta masaha. Saxe na wuyi yaxo ŋa ti lemme wuya ɲaxo ŋa ti dulle woyi. Muskila sugere. Wallahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. Ku sarano birantaxun noxondi a di kallen palle. I hinne nganta bogo sondomen ŋa dayima, i yaxanji nganta bogo ba ɲame o yaxendi. O ga hinneniya, o ga sadaxan bagandini da, o ga duwanŋi da ŋa, ma kallen gando ga koro kota be. Lalla Allah subhanahu wa ta'ala, a na sarana batana sutuga arjanna yi. A na sarana batana sutuga ti lencire ya an xa ganta kota be kunga a wasa an yaxanji ŋunu sondomme yaxanji. I ga duwa ŋa nda ŋa layla wa nahar. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وسلم. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا الذين ربونا صغيرا، ربونا صغيرا، وارحمهم، ومنهم من تحت التراب وجنادل. اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم يا رب العالمين.